Таптаа, араҥаччылаа, байыт, ытык сиргин, ол эбэтэр табыс, үтүө күнүнэн! Таатта эдэр ыччатын үлэтин-хамнаһын, общественнай олоҕун сырдатар биэриибитин саҕалыыбыт. Бу биэриибитигэр 2019 сыл түмүгүнэн бастыҥ үлэлээх эдэр специалистарбытын сырдатыахпыт. Билигин бастакы геройбутугар, нэһилиэк дьаһалтатын сүрүн специалиһыгар Ольга Трубыкинаны көрсүөхпүт. Ольга дорообо, кылгастык бэйэн тускунан сырдат. Мин оттон бу Таатта нэһилиэгин дьаһалтатыгар сүрүн специалиһинэн социальнай вопростарга диэн үлэлии киирбитим икки сыл буолла, 2018 сыллаахтан үлэлии сылдьабын. То бэйэм туспунан кэпсиир буоллахха, кэргэннээхпин, үс оҕолоохпун, оҕолорум бары оскуола үөрэнээччилэрэ буоллулар. Оннуттан быйылгы бу 2019 сыл түмүгүнэн «Лучший женский дебют» диэн номинация ылан соһуччу үөрэн олоробун. Россия үрдүнэн театр сыла биллэриллибитэ дии. Онно араас хабааннаах тэрээһиннэр бөҕөтө ыытыллыбыттара. Онно ол чэрчитинэн бу улууспут үрдүнэн нэһилиэктэринэн испэктээкил көрдөрүүтүгэр күрэхтэһии диэн биллэрбиттэрэ. Ону биһи нэһилиэкпит Степан Ефремов Лекес комедиятын туруоран көрдөрбүппүт сөп. Оннуттан Сарыал культурнай киин үлэһитэ Светлана Никентьевна Очирова биир күн миэхэ эрийэн баран эппитэ. Мин Лекес комедияны туруораары сылдьабыт, онно мин эйиэхэ дьэ эйиэхэ аналлаах оруол бэлэмнээтим, онон баһаалыста кэлэҥҥин кытын диэбитэ. Онуттан тутатына сөбүлэспитим. Боростуой били туох тыа дьонун олоҕо көстөр диэн сөп. Онно мин былаана кулууп хэбидиссэйэ Вера диэн кыыһы оонньообутум. Оттон бэйэтэ бэйэтигэр үчүгэй баайда дьиҥинэн наһаа уһуннук бэлэмнэммэтэхпит, кылгас соҕус бириэмэҕэ бэлэмнэммиппит. Онуттан бары үчүгэй баайда хадара бу сарыал киин үлэһиттэрэ икки өттүттэн хадара маннык өйдөһөн, сүбэлээн, амалаан, ким даҕаны кыыһырбакка, холобура бары холку баайдык туохпут эрэ тиийбэт буоллаҕына барытын булан биэрэн, Холобура, оннооҕор киэһэтин бэлэмнэнэр буоллахпытчы үлэ чааһын кэнниттэн. Ону кыайан кэлбэт, массыыната суох дьоннору бу сарыал массыынатынан таһаннар, холобура, аҕалан биэрэн, бэлэмнэнии кэнниттэн төттөрү дьиэлэригэр илдьэн биэрэн, услуобуйа бөҕөтүн оҥорбуттара. Онон бу кыттыбыт, Лэкиэскэ кыттыбыт дьоннор бары олус махтаналлар сарыал үлэһиттэригэр. Дьонтон ол Лэкиэс комедия кэнниттэн Таатта народнай театра икки бу театр сылын түмүктүүр Николай Гоголь «Ревизор» диэн комедиятын туруорабын диэн режиссер Валентина Бурнашова миэхэ туох диэбитэ. Бу «Ревизор» туруораары сылдьабын, дьэ онно икки дьахтар оруола баар, онтон биирин эйиэхэ биэрэхпин баарабын диэбитэ. Ону мин эмиэ тутатына сөбүлэстэҕим дии. Хатыр эбээм эмиэ сөбүлүүбүн хадыр. Наар үлэ, дьиэ, үлэ, дьиэ сылдьар эмиэ туох курдук арыйча киһи атын дьарыктаах буолуохтаах диэн бэйэм саныыбын. Олох үчүгэйдик оҥорбуттар этэ маннык киэргэтиитин, игин барытын онон Көрөөччүлэр олус сөбүлээбиттэрэ уонна таҥаспытын-саппытын барытын тигэн, хаҥаттаан, олох барытын дизайннаан, кырааскабытын, сирэйбитин барытын оҥорон, гримнээн, хайда эрэ оннук оҥордохторуна таҥаскын кэттэххинэ игин оруолгар, оруолгар ордук киирэҕин. Бээ бастаан иччитэ этим. Антон Антонович эйиэхэ иччитик Чэ, хаттах үрдүк ол киһи. Дорообо, Мария Антоновна. Дорообо, Петр Иванович. Бэлэмнэниэххэ. Бэлэмнэниэххэ. Эн ити от күөх былааччаҕын кэтиэн этэ. От күөҕү да. Ол от күөҕэ эйиэхэ үчүгэйдик бассар этэ. Онтон онтон миэхэ бу бу манан сылдьар инибит хаҥалбыт былааччыйам. Ой, эйиэхэ саһархай былааччы олох да бассыбыт. Ольга Насобой Никитинэн туох былааннааххыный? Олох кыра эрдэхпиттэн киинэҕэ уһуллукпун баҕарар этим. Сөп. Онтуойбун хайда эрэ иһин биир испэр саныы сылдьабын. Туох эмэ түгэн көһүннэҕинэ оннук киинэҕэ уһуллан уһуллар баҕа санаалаахпын. Ольга кэпсээни иһин махтал. Онно өссө даҕаны инникитин үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Биһиги билигин бу нэһилиэк дьаһалтаны кытта сэргэстэһэ турар үп-харчы управлениетыгар баран иһэбит. Манна биһиги иккис геройбут, эмиэ сүрүн специалиһынан үлэлиир Ия Никифорованы көрсүөхпүт. Ийэ дорообо. Айыха бу 2019 сыл түмүгүнэн бастыҥ эдэр специалист аатын эриллибит, онон эйигин аҥардалыыбын. Онно кылгастык бэйэн тускуну кэпсээрэ. 2013 сыллаахха үп управлениетыгар улуус үбүн тыырар былаанныыр бюджетнай отделга специалиһынан үлэлии киирбитим. Биһи отделбыт улахан эппиэтинэстээх улуус бары тэрилтэлэрин, нэһилиэктэрин сыллааҕы үптэрин тыырыы буолар, бар нормативтарга тутуһуннарыы уонна сыл устата үптэрин үп-харчы хамсааһынын сөптөөхтүк оҥоруу буолар. Бастыҥ эдэр специалист буолан тураҥҥын, эдэр специалистэргэ тугу баҕарыан этэй, тугу сүбэлиэн этэй? Ото эдэр специалистарга үлэлэригэр бастакытынан улахан эппиэтинэстээх буолуу, общественнай били тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттыы, оччоҕуна үлэлэрэ таһаарыылаах, бэйэлэригэр ситиһиилээх буолуо дии саныыбын. Күндү көрөөччүлэр, Ия маны таһынан уран тарбахтаах истинньэн. Ия баран үлэрин көрөххө. Баран көрөххөйүн. Иллин кэммэр мин маннык иистэнэрбин, оҕуруо тиһэрбин сөбүлүүбүн. Бэйэм буллаҕына бастаан отон дьон тигэрин көрөммүн үөрэммитим. Уонна кыра балтыларбар, бэйэм оҕобор маннык арааһынай симэхтэри оҥортообутум. Айыха бу аймахтаргар, удьуоргар истэнньэннэр баалар дуу, устар? Ото мин ийэм уонна эдьиийдэрим бэйэлэрэ маннык кыра бэйэлэрэ отон сатыылларынан эмиэ иистэнэллэр, баайаллар. Уонна то улахан оннук бэйэм хатыырбынан тугу оҥоробун. Дьон һэн бир көрөн хайҕыыр буллаа дии. Ону заказка ен тигэҕин дуу? Көннөрү бэйэн чугас оҥорду. Заказка кыралаан тигэбин, а так буллаҕына иһин биэр бэйэм баҕа ханаабынан бэйэм тугу сатыырбынан тигэрбин сөбүлүүбүн. Ийэ биир эмит оҥоһуккун кэпсээрэ. Аха, бу мин балтыбар оҥорбут оҥоһукпун аҕалан көрдөрө олоробун. Онтон бу оҥоһугу бастаан бэйэм маннык оҕону көрөммүн бу киниэхэ маннык бастыан сөптөөх диэммин иһин төбөбөр толкуйдуубун, дьүһүнүн отто бэйэлэрин баҕаларын этэллэр. Онно бу оҥоһук оҕуруо буолан, бытахай буолан өр баҕайы тигиллэр. Ону манаата астына-астына кэтэллэр ыһыах аайы. Уонна оттон бэйэм кыралаан выставкаларга буолар мана татын иһилигэ улуус иһигинэ ыытыллар выставкаларга кыралаан кыттааччым. Ия, эссе никитин туох оҥорор былааннааххыный? Ото бииһин бир маннык сахалыы оҥоһуктары оҥоруом уонна оттон туох иһийии киирэринэн оҥорон оҥорон иһиэм дии саныыбын. Биһи билигин кылгастык биир дэлээҕиттэн интервью ылыахпыт. Николай Дорообо. Кылгастык Ия туһунан сырдатара. Кини хайдах специалиһий, үлэһитий уонна кыайбытын хайдах туһунан. Ия биһиэхэ эдэр специалист эрээри үлэлээбит уже номнуо сэттэ сыл буолла. Кини бэйэтин үлэтигэр олус болҕомтолоох, кыһамньылаах киһи быһыытынан көрдөрөр. Кини бэйэтэ үлэлиир үлэтэ диэн объемнай баай диэхэ сөп дуу. Холобура, улууспутугар баар 15 бюджетка 14 нэһилиэк буоллун, улуус буоллун бюджетин бюджетный классификация сөп тыырааһынын хонтуруоллуур. Николай ийэҕэ тугу баҕарынтай? Ото ийэҕэ маннык курдук инникитигэр бу билиҥҥи курдук тэтимин ыһыктыбакка айа тутта таһаарыылаахтык үлэлии сылдьарыгар. Бастыҥ эдэр кэскиллээх специалистара сырдаппыт эбит буоллахпытына, 2019 сыл түмүгүнэн бастыҥ эдэр коллектив анал аатын ылбыт Ытык Күөллээҕи бастакы нүөмэрдээх баһаарынай чаас кэллибит. Петр Дороба сыл бастыҥ көхтөөх коллектив үлэтин туһунан сырдатара. Биһи Тататаҕы 32 нүөмэрдээх баһаарынай сулууспа бастакы чааһын коллектива улахан аҥара эдэр ыччат. Үлэбит таһынан нэһилиэк общественнай олоҕор үлэлэһэбит. Холобура, улуус нэһилиэк ыччатын управлениетыттан ыҥырыылар киирдэхтэринэ биһи ылынаммыт акцияларга кыттыһабыт. Холобура, кырдьаҕас, аас саастаах кыаммат дьоннорго үлэнэн, тугунан көмөлөһөбүт. Холобура, муус, мас өттүнэн буоллун, ол үлэбит таһынан буолар. Төһө кыах барынан эдэр ыччат коллектив көмөлөһөтөр. Күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин нэһилиэнньэ баһартан сэрэхтээх буоларыгар үлэлэһэр Константин Сидоровы кытта көрсүөхпүт. Константин Дороба. Дороба. Нэһилиэнньэ баһартан сэрэхтээх буоларыгар тугу сүбэлиэнтэй? Оттон бастатан туран олох дьиэлэрин уоттарын сүрдүк көрүнэн проводкаларын, билигин тымныы кэмнэргэ холобура оһоҕу дэбби наһаа перекаливаниелаан биһэллэр. Онтон наһаа элбэх баһаар таххар холобура оһох өттүттэн оһох разделкатыттан игин. Ону таһынан техникалар инде бу майаллар, массыыналар игин. Онно массыыналарыгар игин огнетушитель дэбби дьаһайдьахтарын наада, первичные средства пожаротушения. Онтон дьиэ өттүтүгэр буллаана дьэ проводка состояниетын сүрдүк көрөннөр своевременно эмиэ уларытан хайааннар иэн оннук олоруохтарын наада. 101 уонна 112 диэн экстренный номердар бааллар, экстренная служба буоланан эрийиэхтэрин наада сотовай нөҥүө. Константин, эһиги бу сыл бастыҥ көхтөөх коллектив анал ааты тоҕо ыллыбыт дии саныыгыт? Хас биирдии коллектив таһар, үлэтэ таһарыылаах буоларын туһуттан Халайааччылартан тутулуктаах дии саныыбын. Холобура, биһи начальниктарбыт Дорофеев Дмитрий Дмитриевич, Рахлеев Иван Федотович, Барбасытов Иван Игнатьевич кинилэр коллективы барытын түмэннэр, күүстээх үлэни ыытаннар бу 2019 сыл сомоҕолоһуу ыһылата. Онон хаҕалааммыт үчүгэй баатык номинация ыллыбыт дии саныыбын. Бу холобура спортивнай хостоохпут. Манна биһи үлэбитинэн эчиллэбит. Холобура баһарнай үлэтинэн күүстээх уонна сымса буолар ирдэниллэр. Онон физическэй форматын постоянно тутарга туохтаахпыт. Спорт залаахпыт. Бу учебный хос. Манна распис эмиэ календарный пламмытынан үөрэнэбит. Сылы быһа конспект хрунабыт, таһырдьа чилдэбит барыта туох теориятын үөрэтэбит уонна практикатын эмиэ. Бу дежурный диспетчер олорор боҕоско уонна вызовтар обу быһылаан былаана бастаан кини киниэхэ киирэр. Онтон звонок биэрдэҕинэ биһи туохпутар сүрүбүт гаражпытыгар таннабыт уонна минуту иһинэн тахсыахтаахпыт. Бу биһи баһарнай боксабытыгар кэлэн турабыт. Массыыналарбыт, основной үлэлиир баһарнай массыыналар куруук бэлэм буоларыгар тутуһабыт. Ол бу быһылаан буоллара тахсарга бэлэм тураллар. Петр баһарын час күллүүр киһи быһыытынан дьоҥҥо сэргэҕэ тугу сүбэлиэнтэй? Нэһилиэнньэҕэ дьоннорго этиэм этэ, бу оһубу тымныыларга эрэхтээх буолуохха наада. Электрическэй прибордар оһох кутталаах буолуон сөп, сэрэхтээх буолуон сөп. Онтон эдэр ыччакка чуолаан тугу баҕарыантай? Эдэр ыччакка көхтөөхтүк нэһилиэнньэҕэ олоҕор кыттан иһин кыах баарынан кырдьаҕастарга, аҕа саастаах дьоҥҥо көмөлөһүөххэ наада диэн ыҥырабын. Бу курдук үлэ киһини киэргэтэр, ыччат үлэни өрө тутар. Манан биһиги биэриэбит түмүктэнэр, эфиргэ көрсүөххэ диэри!